Aš jums noriu pareklamuoti norvegiškus ledus, jie yra tokie, labai skanūs ir gardūs. Pažiūrėkime, koks šiandien yra jų skonis. Atsidarykime. Jie yra labai gardūs, apelsinų skonis. Žiūrėkite. Jie yra šalti, mėly ir taip panašiai. Jie yra labai skanūs ir aš jums pasiūlyčiau jų nusipirkti. Jei kas, kreipkitės į šitą žmogų, į Nora 003, jinai jums patars. Parašykite lietuviškai, nes aš esu lietuvė. Gerai, viso gero. Hei, nå skal jeg bare vise dere en veldig god is, og den heter skvis. Man bare tar opp lokket sammen, ser dere han er gul, den er veldig god. Kjempegod, og så er det bare å skvise den opp, men du må først varme den litt. Og da er det veldig lurt å presse sånn, så det er litt dumt. Og så når du skal ta den opp, så er det jo veldig lett akkurat når du har gjort sånn. Og veldig god, og det er det jeg har også om skvis. Og det er verdens beste is. Håper dere blir fornøyd. Dere får kjøpt det på Coop og Isbil, og ja, overalt. Ha det!